Tau ga varau gole tiko i Vanua Levu na lai vatawase. Nanuma me sa caka rawa mada ga na siko. Mai vakaraitaki ga kina vei kemuni na nomuni matanitu vou. Sa tauyavu tiko na vica ni siga sa oti. Keimami mai kerea tiko na nomuni veimaroroi, na veivakalougatataki. Na loma ni bose yaco, na liga ni veiqaravi, na veitabacakacaka. Na kena inaki ga ka keitou a vakaraitaka tiko ena kena mai vakacabori na kamunaga. Na dredre saka toka vei au kei iratou au liutaki iratou tiko ena loma ni bose yaco ni keitou tekivuna na yabaki vou, ni sa tiko eso na ka me vakasavasavataki. Au mani lako tiko mai kina ni vakaitavi kina na valenivolavola au sa lai tawana. Kau nanuma ni kena qai dua na nanuma ni matanitu, keitou na qai vakayacora na itavi vakamatanitu. Nikua saka na nodaru ivakarau ga ni veiwekani. Au lako tiko mai kina, vaka kina na veiwekani ni valenivolavola ni veiqaravi ni matanitu vaka Prime Minister, kei na itikotiko vakaturaga, veiliutaki vakaturaga ni noda vanua. Sa tekivu saka tiko na cici ni matanitu, era toso tu ga na veiqaravi ena veitabacakacaka. Sa mai dabe na bose yaco. E matai ni bose, bose ka ni bose yaco na qai caka tiko na vula o Janueri. Vakasokumuni tiko na gauna oqo na veika eso mai vei iratou na veiliutaki ena veitabana ni veiliutaki vakaministry. Me na kacivaka na turaga na peresitedi ni noda vanua ena gauna ena dolava kina na yabaki ni veiqaravi vakaboselawa, ka ratou na qai vakarogotaka tiko mai na kena tiki ni siga. Keimami vakavakaraitaka tiko ga vei kemuni sa tekivu cici na matanitu. Ena nodra matanitu na lewe ni vanua, nomuni matanitu na lewe ni vanua. Ena siga ya, au sega ni raica e dua na ka au tukuna vei iratou na dau tuvana mai na veika me mai u kaburaka, me kakua vakadua tale niu na cavuta na my government. E sega ni noqu matanitu. E matanitu nomuni, noda na lewe ni vanua. Na dua tale tiko na ka kaburaki ena bogi ni mataka me baleta na yabaki vou. Ena vakayagataki tiko kina na nona vosa na turaga na wekadra na turaga na Vunivalu Sara Bale. Na tui mai Peritania, George na ikaono, ka dau samila, dau kaka tale ga. Me matai ni vosa sa qai bau rawata o koya me cavuta vakabalavu me yacova ni oti na nona vosa ena vosa ni yabaki vou kei na siga ni sucu ni 1939, ni vala tu na vanua levu o Peritania ena ikarua ni valu levu. Qai cavuta kina e dua na vosa ka laveta mai na dua na vakayatuyatuvosa. E vola e dua na dau volavola tale ga, sega soti ni kilai levu. Na serekali ya vata kei na koya na dau serekali, rau sega sara tu ga ni bau kilai yacova ni sa qai mai vakayagataka King George VI na vica na qaqa ni vosa e volai ena nona iserekali. Sa vakayagataka oti na gone turaga bale na Vunivalu Sara Bale. E vakayagataka tale ga na turaga bale na Tui Cakau. Au na qai vakayagataka tale tu ga ena kena kaburaki na itukutuku me baleta na yabaki vou. Tukuna toka kina na koya vola na serekali ya, I said to the man at the gate of the year, give me a light that I might see my way into the future. He said to me, walk into the darkness. Go ahead. Put your hand in the hands of God. That will be better than any light and safer than any known way. Via vakatoka ya na neitou rai na matanitu vou. Au toka ni o yau ga sa bau cakacaka oti ena loma ni bose yaco. E curu ena bose yaco ena 92, au gone duadua tu vei keitou. Qai mai vosa bubului tale na siga Vakarauwai sa oti, sa u qase duadua tu vei keimami. Ia qase tu ga ni kainavatu. Au marau kina niu rawa ni lako saka mai nikua vei kemuni. Mai kerea ga me semati tiko ga na veiliutaki vakaturaga, vakavanua, kei na veiliutaki vakamatanitu. Ni rau sema vakavinaka tu, e lomani na lewe ni vanua, veimatatamata taucoko. E lomani na lotu eda qarava, se ra qarava taumada na noda qase, ka vakararamataki kina na vanua oqo. Sega ni kena ibalebale me na tabaki sobu na veimatavakabauta eso. Eda na vakadeitaka ga ni na rokovi na nodra veivakabauta, ni dei na noda vakabauta na noda Kalou kei na noda Turaga o Jisu Karisito. Ya na yavu ni rai keitou na toka kina na matanitu vou oqo. Keitou via mai vakarogoca tiko ga vei kemuni ni sa na raica tiko na manifesto keitou kacivaka tiko, na kena kerei na veitokoni ni veimatabose vakalawa e tu me ra vosoti o ira sa balavu na nodra cakacaka tu mai na nodra itotogi. Ni na tukuna tale ga, ni na rogoca tale ga ni keitou sa mai sorovaka tiko nikua, ni keitou sa mai siosio tiko na keitou tukuna na ka e baleta na Bose Levu Vakaturaga, ni dodonu ga vei kemuni mo ni na qai vakatulewataka tiko kina na neimami gone turaga bale, marama bale, na noda vanua o Viti. Tou lako sara tiko ga mai qo na mai vaka Happy New Year ga. Vei kemuni vata kei na nomuni talatala qase, vata kei na nomuni mataivalu. Mai dua tiko ga na noqu vosa ni vakavinavinaka. Na imatai ni gauna au a lako mai kina i ke, na 1957. Ia, sa dau taubale tiko mai na gauna ni dina mati. Sa qai caka tiko na valenilotu. Qarava tiko na valenilotu na gauna ya e dua na turaga o Rajona mai Viwa. Rau veikilai vata kei tamaqu lailai mai na mataivalu. Lako mai ra sa toka yani so i ka, a taroga yani o ratou na bubu mai Soso. Gone vei qori? Gone na vatu. Oi, mai, mai, mai. Toburaki tale mada i wai. A qai tukuna, sega. Qo na makubumudou mai na vatu. A mani bula kina. Sa vakavinavinaka niu lako tale tiko mai. Sa kau tukuna toka ni lako mai sa duatani toka na iroka ni vanua qo, vanua dou dabe mai kina, sa toka mai ra ya. Lako yani vei turaga Masau. Sa vaka tale toka ga qo tu, sa veisau na idabedabe ki. Vinaka vakalevu na veiwekani. Sa noqu masu ni na vakalougatataka tiko na itikotiko vakaturaga kei Kubuna na noda Kalou. Ni na maroroi tiko na qase o Bau kei ira na nona italatala, na veitabacakacaka. Ni na qaravi sara tiko vakavinaka na noda veiwekani na loma ni yabaki sa tu e matada. Vinaka saka vakalevu, nomuni tiko na marau ni yabaki vou kei na veivakalougatataki ni Kalou. Vinaka saka vakalevu.